Kas sa oled harjunud mõtlema, et internetis on kõige suurem risk sattuda küberpättide kätte, kes tungivad su arvutisse või pangakontole? Tegelikult on kõige suurem risk saada lihtsalt petta ebaausatelt kaupmeestelt. Aga mida teha selleks, et mitte petta saada? Esimene asi on see, et kui sa kohtad kusagil head pakkumist, siis mõtle, kas see tundub üleüldse realistlik. Ja kontrolli järgi selle ostukoha tausta. Räägi naabriga, sõpradega, lastega. Kui sa peaksid hakkama ostma midagi, mis on seotud tervisega, siis küsi kindlasti üle oma perearstilt. Võid ka otsida interneti foorumitest, vaadata, kas sa leiad positiivseid kommentaare ja väiteid sellele, et kaup on ka reaalselt kätte saadud. Aga neti foorumitest leiab kindlasti ka võlts kommentaare. Teine soovitus on see, et kasuta kas kodumaiseid, suuremaid e-poode või siis soovides veidikene riskantsevalt väljamalt tellida keskkondi, mis on suured ja tuntud. Amazon, eBay ja kindlasti ka Hiina poole pealt AliExpress. Nende puhul kehtib ostugaranti. Ehk siis, kui kohale tulnud toode ei vasta soovile, on katki, siis kirjutad kaua tarnijale ja sulle kantakse kas raha tagasi või saaretakse uus kaup. Äärmiselt turvaline lahendus. Ole siis IT-vaatlik. Ja räägi kindlasti oma positiivsetest ja ka negatiivsetest kogemustest nii naabrite kui ka sõpradega.